Okay, welcome everybody, מ'האלט סימן שין ט, סעיף ד'. So מ'האלט דא אזוי, מ'האלט דא ביי אינמיטן רעדן פון א זאך וואס איז א בסיס פאר א צווייטע פאר א מוקצה, א. זאך איז א בסיס פאר א דבר מוקצה, יעצט די גייט מען היינט לערנען אז לכתחילה דארף מען עס אראפ ווארפן, דארף עס אפשאקלען פון די פון די חפץ, אפילו א פאל ווי עס איז נישט קיין מוקצה, מען דארף אפשאקלען, ס'איז אזוי למשל א מענטש, איך ווייס let's say א מעשה א מענטש האט האט א carriage okay, אין דעם ליגט let's say בטעות אוועקגעלייגט דארט א היתר מיט א מיט א מוקצה, וועט ער מוזן לכתחילה אפשאקלן די מוקצה פאר ער וויל פארן ווייטער. ס'איז געווען איינמאל איינע פון מיין שוועסטער האט מיר געפרעגט ערב שבת אזוי, אז זי וויל ברענגען tickets פאר א חול המועד play צו א צווייטע, יא? צו א צווייטע שוועסטער whatever איינעם וואס יענער גייט אויך זיין ביי די ביי די ביי מיין עלטערן אויף שבת וויל זי קומען שלש סעודות ס'הייסט וויל אריינלייגן אזוי וויל אריינלייגן מער ווייניגער די מוקצה ערב שבת carriage זי וועט אויך אריינלייגן א היתר א גאנצע לומדות מ'וועט push ן די carriage צו די פאר שלש סעודות און דארט וועט מען קענען שוין איבערגעבן גלייך מוצאי שבת יענער קען האבן די tickets וואס יענער דארף פאר די מוצאי בקיצור א גאנצע לומדות. So די תירוץ איז אז אפילו לאמיר זאגן ס'הייסט א בסיס פאר ביידע און ס'מותר צו push ן, יענער איז נישט קיין שייגעץ אפשר ער push ט, אבער ער איז א, כ'מיין שייגעץ, ער, אבער ס'איז נישט די ריכטיגע זאך ווייל ער דארף, אפילו ס'איז מותר, איז דא די דין איז אז אויב דו האסט א א זאך וואס איז בסיס פאר א מוקצה, דארפסטו עס לכתחילה אפשאקלן אויב דו קענסט. דאס האבן מיר בעצם צוגעענדיגט נעכטן, און יעצט וועלן מיר גיין ווייטער מיט דעם. יא יא ס'איז ביי די ש. ניין ס'איז ווען למשל ס'איז דא א מ'האט געזען ס'איז דא א מענטש האט אסאך זאכן פירות איסים מיט פירות גוטע פירות מיט א מיט א שטיין דארפסטו אויב דו קענסט אויסגיסן די שטיין מיט די פירות גיס עס אויס נאכדעם לייג צוריק אריין נאר די נאר די פירות אן די שטיין. ס'הייסט טלטול יא, אפשאקלען, that means מ'גייט מ'גייט יעצט רעדן פון א חבית, האסט א פאס, ס'ליגט אויף דעם א שטיין, בייג עס צו די זייט קען עס אראפפאלן. הא? Right. זיי האבן געזען אזוי, מ'האט געזען אז איינער נוצט א מעסער אדער א שטעקן און ער רוקט עפעס אזוי, איז דא א שטיקל סתירות. סתירות אין משנה ברורה, ס'איז דא שוין א סתירה אין די משנה אין די טז, און ס'איז דא אפילו א סתירה אין די שולחן ערוך הרב. איין פלאץ זאגן זיי מיט א מעסער זאגן זיי אז ס'איז הייסט א טלטול מן הצד רופן זיי עס, אין א אנדערע פלאץ רופן זיי עס א עכטע טלטול ממש. ווייל ס'הייסט ממש בכוחו. So מ'דארף עפעס פארענטפערן ווייל יעדע איינער האט עפעס א שטיקל סתירה דא. So די שאלה פונקטליך וואס איז די תירוץ איז נישט הונדערט פראצענט קלאר, but ס'איז דא משנה ברורה אין שין כ און שין ח האט מען געהאט געזען ברענגט אז ס'איז פון די טז ס'איז מותר. ס'איז משמע משמע אביסל אז מ'נעמט אזוי אן אז ס'איז יא מותר. אבער ס'איז דא סתירות אין דעם. ס'איז די okay. און נאכדעם היינט רעדן וואס אויב א זאך א מענטש האט let's say א חי א זאך וואס האט א היתר, למשל א מענטש האט א שאפע, אינעווענדיג ליגט א דבר היתר, העכער דעם ליגט א דבר איסור, איז דאס אויך דא די היתר פון בסיס אדער נישט? א מענטש decide ער וויל רוקן די ריזיגע שאפע, איז זיין מותר אדער נישט? לאמיר שוין זען, כ'דארף געדענקן צו לערנען די ביאור הלכה אויף דעם. זאגט די מחבר סעיף ד', איז די עיקר וואס מ'גייט יעצט אנהייבן צו זען די גאנצע סעיף איז, וואס הייסט שכח און וואס הייסט מניח. ס'איז דא א כלל, די כלל פון בסיס ווערט נאר ווען איך האב געטראכט ערב שבת איך לייג די pen דא ווייל איך וויל ס'זאל זיין דא, ווייל איך וויל ס'זאל זיין דא אויף שבת. מ'גייט זען ווי לאנג ווי נישט, אבער אויב ס'איז געווען דא, איך האב עס פארגעסן, עט עס האבן א אנדערע דין, ס'איז זייער נוגע let's say א מענטש לערנט זיך ביי א שטענדער let's say, ער דאווענט let's say פרייטאג צופרי דא ביי די שטענדער און ער נעמט ארויס ער געבט צדקה און נאכדעם לייגט ער עס ארויף דארט, עט דאס הייסן מניח אדער עס הייסן שכח ער האט עס פארגעסן דארט. Okay, so לאמיר זען די זאך. שכח אבן על פי החבית, א מענטש האט פארגעסן א שטיין אויף די פי החבית פון אויבן. איך מיין אז מ'רעדט נישט דא פון א חבית ווי אונז שטעלן זיך פאר אז מ'רעדט פון א חבית let's say געמאכט פון פון וויין, that's א barrel פון האלץ. ווייל מ'גייט שפעטער זעהן אז מ'גייט אז מ'איז חושש אז ס'דא פעלער ווי מ'האט מורא עס קען זיך צוברעכן א פאס. די barrel צוברעכט זיך נישט אז ס'פאלט אראפ א שטיין, אזוי מיין איך. So מ'רעדט דא אדער פון א זאך וואס קען זיך צוברעכן, א חרס, הא? שטיין יא, אדער א pottery, אר something עפעס וואס קען זיך צוברעכן. שכח אבן על פי החבית או מעות על הכר, אויף א קישן, איז מטה חבית על צידה, והאבן נופלת. בייגט ער עס זייטוועגס ס'פאלט אראפ, און מנער הכר והמעות נופלות זעלבע זאך. און ער דארף אזוי טון, ואם היתה חבית בין החביות, בענין שאינו יכול להטות אותה ממקומה, אויב ס'איז צווישן אנדערע פעסער, און ער קען עס נישט בייגן ס'זאל אראפפאלן, ווייל אויב ס'וועט אראפפאלן וועט עס צעברעכן די פאס נעקט לעבן דעם, איז יכול להגביה כמו שהיא עם האבן, קענסט עס דעמאלטס אויפהייבן מיט די שטיין אויף דעם, אחר להט עם האבן למקום אחר להטותה שם, כדי שיפול מאליה, קענסט גיין נעמען א אנדערע פלאץ און דארט אפשאקלען, אפבייגן זאל עס אראפפאלן, פארוואס? ווייל אזוי מ'האט אנגעהויבן, ווייל ס'איז געווען פארפאל פון שכח, ס'איז געווען פארגעסן, כ'האב עס נישט געלייגט דארט, ס'זאל זיין דארט אויף שבת, ס'איז פארגעסן געווארן דארט, און די דין בסיס איז נאר ווען כ'האב געוואלט ס'זאל זיין דארט. לאמיר זען משנה ווי ביז דא. שוין. שכח האבן, דמניח בכוונה על פי החבית, אויב ער האט עס געלייגט בכוונה, הרי החבית גופא מוקצה ואסור להטותה, ונעשה בשר לאבן, כדלקמן, טאר עס נישט רוקן על צידה, ער זאל עס בייגן על צידה, ימי שצריך ליקח מהיין שבתוכה, מען רעדט דא אז ער וויל נעמען פון וויין, און ער קען נישט נעמען וויין נאר אויב ס'איז די שטיין איז נישט דארט, וכן בכר שצריך לשכב עליה, ער וויל ליגן אויף די קישן, וועגן דעם קענסטו עס אפשאקלען, וכן התירו. כ'מיין אזוי ווייל דו ווילסט ווייל דו ווילסט דו זאלסט דו ווילסט די שטיין דארט. דו ווילסט. דו האסט א חשבון פארוואס דו ווילסט די שטיין דא, right? מ'וועט שוין זעהן. דאס איז א גוטע שאלה, אבער דאס דאס קען זיין, ס'קען זיין. right, I hear what you're saying, but דעמאלטס דארף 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 עס האבן א דין וואס מ'האט געלערנט שטיין, you have to go back to דין שטיין מיט חריות, וואס איז געשטאנען שין כ' מיין כ' ג', איך ווייס ווי דארט, וואס דארט איז געשטאנען דין וויאזוי מ'מאכט א זאך וואס איז א גארנישט, למשל א שטיין, וויאזוי מ'מאכט עס צו ווערן עפעס. מ'דארף עס טראכטן ערב שבת. אבער דארפסט טראכטן ערב שבת ווי וואס אז דו גייסט עס נוצן אדער מייחד זיין לעולם פאר דעם, אדער לעולם איז געווען געבליבן דארט, אדער איך מאך א שינוי אין די אין די שטיין. אדער איך טראכט ערב שבת איך גיי לעולם און דאס איז די נוץ פון די שטיין אייביג. שוין, איז דא שטייט אז אויב ס'איז ימי אז ער וויל ער וויל נוצן סיי די די קישן און סיי די חביות, אבל אם אינו צריך להם כלל, רק שחושש מפני פסידת המוקצה גופא שלא יגנבו אפילו נייר אסור. אבער אויב די זאך פארוואס ער וויל עס רוקן איז נאר כדי עס זאל נישט ווערן גע'גנב'עט, דעמאלטס איז נישטא קיין היתר, כך כתב הגאון בשם רבינו ירוחם, ואם מטה חביות והכר בגופו ולא בידו, ער נוצט זיין גוף, ער שאקלט עס אפ מיט זיין גוף, איז מותר אפילו באופן זה, דעמאלטס איז מותר אפצושאקלן אפילו שפעטער און ס'ווערט מותר. ס'איז אפילו לצורך פון די שלא יגנב, עס זאל נישט ווערן גע'גנב'עט. איי וואס איז מיט די חי, וואס איז מיט די קאר אליין, פארוואס ווערט עס נישט קיין בסיס? ווייל ווייטער, מ'רעדט דא פון א שכח, יא? מ'רעדט דא, עכטע בסיס איז עס נישט דא. ס'איז נישט דא קיין עכטע בסיס, ווייל ס'איז געווען א, מ'האט פארגעסן דא. אין די, אין די. איז א עכטע געלייגט דארט זאגסטו. יא אבער דארט. יא אבער דארט קען זיין אז ס'דא אויך אויף די בעט ליגט אויך היתר, ס'ליגט אויך זיין קישן מיט זיין דאכענע. ס'דארף דן זיין אויב ס'איז אפשר גאר אסאך געלט, אפשר יא, אפשר ערגער. ס'איז דא א דין פון א שולחני, ס'הייסט א א בעט וואס איז געמאכט געווארן פאר דעם, יא. הא? אה? יא, אהער. שוין, די עולם פרעגט וואס מען באהאלט געלט אין די מאטראץ, okay. Okay, so דאס איז די זאך, אז אויב אויב דו טרעפסט א וועג וויאזוי עס אפצושאקלען ווייל אפילו דו מאכסט עס לצורך פון א ס'זאל נישט ווערן גע'גנב'עט וואס דאס טארסטו נישט רוקן נארמאל מיט די הענט, אבער איינמאל ס'איז אראפ מיט דיין ווייל דו האסט אראפגעפושט מיט דיין גוף, דעמאלטס מעגסטו שוין רוקן די זאך ווייל ס'איז נישט קיין בסיס דא. והמעות נופלות די געלט פאלט אראפ, ויכול לטלטלם אחר כך הכר כפי שסלק ממנו המוקצה ווייל די ווייל די מוקצה איז שוין נישט דארט, און די זאך אליין איז נישט קיין עכטע בסיס ווייל ס'איז נאר געווען א שכח, וועגן דעם איז מותר. מכל מקום מותר ללמוד בשבת על שלחן אפילו בעוד שיש עליו מעות או שאר דבר מוקצה מצד אחר. א מענטש, איך ווייס, ער האט געשריבן חידושי תורה לעצטע מינוט פאר שבת, און ער האט געלאזט זיין פען אויפן טיש, אדער any אנדערע מוקצה'דיגע זאך, זיין phone, אדער any געלט, איז, און ער וויל יעצט לערנען אויף יענע טיש, ואף אגב דרך לנענע לימודו, אפילו ס'איז נארמאל אז ס'שאקלט זיך די טיש אביסל, מכל מקום לאו בפסיק רישא. און פארשטייט זיך דארף עס זיין אמת. ס'הייסט ס'דארף נישט זיין אז ס'קען נישט זיין אז זיכער ס'גייט זיך שאקלען, ווייל אויב ס'איז זיכער ס'גייט זיך שאקלען די טיש, אז ס'איז א פסיק רישא יעדעס מאל א גאנצע צייט ווען ער לערנט שאקלט די איז איז עס א פסיק רישא דעמאלטס יא זיין אסור צו לערנען אויף אזא טיש. ס'דא אסאך מאל א מענטש ס'דא א שאלה. Right. שלעפן א באנק איז נישט זיכער אז ס'גייט מאכן א קריץ אדער צורייסן גראז, but that's a classic example, no? פון נישט אויב ס'איז דא, אויב ס'איז דא היתר בין השמשות איז שוין געווען, דעמאלטס איז דעמאלטס ביסטו גערעכט, דעמאלטס הייסט א בסיס פאר ביידע, אויב לאמיר זאגן נישט, ס'איז נאר א איסור, דעמאלטס איז זיין, אויב ס'איז נישט קיין פסיק רישא, ס'הייסט ס'איז דא אמאל, וואס אויב א מענטש, ס'איז דא א באוויסטע שאלה, וואס אויב א מענטש זאגט דיך אזוי, ווען איך שאקל מיר אויף מיין טיש, איז יעדע מינוט איז נישט קיין פסיק רישא, איך גיי שאקלן די געלט, אבער פון א האלבע שעה אדער א שעה לערנען, גיי איך זיכער אינדערמיט איינמאל יא שאקלן די טיש. ס'איז די גייע, ס'איז אסאך מאל זאכן וואס א מענטש זאגט איך וויל פארן א bike אויף גראז, let's say, אדער א carriage, לאמיר זאגן א carriage, און דא מענטשן וועלן דיך זאגן, א bike לאמיר זאגן צורייסט זיכער די גראז, א carriage וואו? זאגט ער אפשר, פארן א האלבע שעה אפשר וועט זיך אפרייסן איינס צוויי גראז, דאס הייסט פסיק רישא ווייל איך גיי זיכער אפ צום סוף אפרייסן א גראז, אדער ניין, א גאנצע צייט איז ספק ספק ספק, א גאנצע פאר איך מיט א ספק. דאס דא, מען קען זיך דינגען אויף דעם. איך וואלט, דא איז אביסל, איך וואלט געזאגט אז אביסל דא רעדט מען אז ער פארשטייט אז ס'גייט זיך מסתמא רוקן. און דען ער פירט אויס ס'איז נישט קיין פסיק רישא. איז אביסל א משמעות אז ס'הייסט נישט קיין פסיק רישא ווייל ווילאנג דו פארסט, every minute ווען דו לערנסט דארט, איז אפשר יא אפשר נישט, אפשר יא אפשר נישט, ס'איז נישט זיכער אז ס'גייט געשען, אפילו קען זיין נאך א האלבע שעה let's say גייסטו זיין זיכער אפשר ס'גייט געשען, ס'איז נישט קיין ראיה, אולי אביסל. שוין. בין, הא? אזוי זעט אויס אביסל דא, אזוי מיין איך. בין נישט אינו יכול. ער מיינט זיך די דינגען און זאגן ניין, ער מיינט צו זאגן א פסיק רישא נישט א גאנצע צייט, נישט זיכער נישט קיין פסיק רישא, okay איך קען זיך נישט דינגען מיט אים, קען זיין ער גערעכט. ט ז, בענין שאינו יכול, אויב ס'איז צווישן אנדערע חביות און ער קען עס נישט אפשאקלן די איסור, שחושש שלא יפול על החבית וישברם עט עס צוברעכן, איז יכול להגביה קען ער אויפהייבן, דהרי היא רק טלטול מן הצד, דכיון דאינו מטלטל המוקצה להדיא, רק עם ההיתר, וכוונתו גם כן בשביל שהיא צריך להיתר, וכנל, ודבר זה הישרי כלגמ צ משין י א, סעיף ח' אז אויב ס'דא א היתר מיט א איסור איז מותר אפילו הכי ברישא שאפשר לו בניוד צריך ניוד דווקא ווען דו קענסט אפשאקלען זאלסט עס דארפסטו עס אפשאקלען פארדעם. די next י ח גייט ארויף אויף די נעקסטע שטיקל ואם הניחם יא שפעטער שטייט אזוי שטייט די מחבר אז אם הניחם עליהם בדעתו אויב איז געלייגט מיט דעת על דעת שישנו שם בכניסת שבת, זאגט דער מחבר, אסור להתיר ולנער. אויב דיין פלאן איז געווען דארט זאל בלייבן דארט א גאנץ שבת, דעמאלטס איז עס אסור, פארוואס? ווייל דעמאלטס הייסט ער ניחא, דעמאלטס ווערט עס א בסיס. איז לאמיר זען משנה ברורה ביז דא, ווייל ס'איז דא אסאך משנה ברורה און דעמאלט גייט ער next יש אומר. זאגט דער משנה ברורה סעיף קטן י ח, על דעת שישארו, אבל אם הניחו בכוונה בחול ולא היה דעתו בפירוש שישארו שם בשבת, זיין ער האט עס געלייגט סתם, ס'דא א מענטש וואס לייגט, ער געט א לייג אראפ, ער טראכט נישט, יא, ואחר כך שכח שם, מקרה שכח. דאס הייסט דאך פארגעסן. דאס הייסט נישט געלייגט. געלייגט מיינט כ'האב געטראכט צו זיין דארט אויף שבת. כ'האב עס געלייגט, כ'האב נישט געטראכט. פרעגסט זיך וואס האסטו געטראכט? זאג די אמת, כ'האב נישט געטראכט. און גאר אסאך מענטשן טראכטן נישט היינט, אז ס'איז צו אזעלכע זאכן וואס ער טוט פרייטאג. איז ממילא העט עס זיין מותר עס הייסן א שכח. ודעת הבית יוסף אפילו הניחן בערב שבת כל שלא היה דעתו בפירוש שישהו שם בכניסת השבת, ובין השמשות שכחו. לסלק, גם זה היא בכלל שכח. אויב, אזוי זאגט בית יוסף אויך, אז א מענטש האט געלייגט ערב שבת און האט נישט געטראכט קלאר זאל בלייבן, דאס הייסט פארגעסן. און דאס און דאס הייסט נישט קיין בסיס, מוזט אריינגיין צו די ערשטע דין אדער שאקל עס אפ און פאר ווייטער, אויב דו קענסט. והנה, עיקר דין בסיס משיג אמר אברהם זייער א גרויסער חידוש דא. דלא מיקרי בסיס אלא אם כן הניח עליו דבר המוקצה בשביל שיתיישב עליו בטוב. אבל מה שמניחים דרך הקרא כשגין להסים, בתיבה חפצים אלו על אלו מפני שאין לו רווח לפנות לכל חפץ מקום בשולי התיבה כי האי גוונא לא חשיב מניח אלא כשוכח ומותר לטלטל לטלטל חפץ המותר אחר כך שנראה המוקצה מעליו. וואס זאגט ער דא? ער זאגט א גרויסע חידוש. און ס'איז בעצם זייער נוגע, ס'איז געשענט אסאך מאל. א מענטש האט let's say א drawer וואס אינעווענדיג ליגט היתר אויף די top פון די מוקצה. Right? יעצט פארוואס ליגט דארט די מוקצה אויף top פון די היתר? דו ווילסט זאל ליגן אויף די היתר? ניין! נאר פארוואס ליגט עס אזוי? ווייל ער האט נישט קיין פלאץ. ס'איז א פיצי drawer, כ'ווייס ס'דא מענטשן וואס האבן אזא junk drawer they call it, אלע שטותים פאקט ער דארט אריין, יא? איז אויס אויב ס'איז דא היתר מיט איסור. אדער ס'איז נוגע let's say פאר freezer. Freezer שלא במקום הפסד האט מען געהאט געזאגט אז let's say געוויסע זאכן הייסט מוקצה דארט, יא? איז let's say ער האט א היתר, א איסור. וואס ליגט אויף א היתר און ער וויל נעמען די היתר פון אונטן. יעצט דו האסט די איסור on top פון די היתר ווייל דו ווילסט ס'זאל זיין דארט? ניין! נישטא קיין פלאץ, push ט עס אריין. דאס הייסט, טענה'ט די מגן אברהם, דאס הייסט נישט בסיס. בסיס מיינט ס'ליגט ווייל דו ווילסט ס'זאל ליגן. די pen ליגט דא יעצט ווייל איך וויל ס'זאל זיין דא. Right? איך וויל ס'זאל זיין close to מיר, איך זאל עס קענען נוצן. דו ווילסט נישט, ווען די טיש איז נישט דא פאלט עס אראפ און איך וויל עס נישט, איך וויל דווקא זיין הויעך. יעדע זאך וואס איך וויל איינס דאס דאס זאל ליגן דארט, דאס הייסט בסיס. איך לייג לעכט אויף א טיש, דו ווילסט נישט די לעכט זאל זיין אויף די ערד, דו ווילסט די לעכט זיין אויפן טיש, הויעך און שיין, זאל עס האלטן, right? דאס הייסט בסיס. אבער א pen וואס ליגט אויף א דבר היתר, כ'ווייס, אדער א, let's say א potato, let's say ס'מוקצה, און ס'ליגט אויף א, אויף א, אויף א pepper, ס'איז פשוט נישט געווען קיין פלאץ אין די refrigerator, האב איך עס געלייגט איינס אויפן צווייטן, קענסטו גיין נעמען דיין היתר פון דעם אפשאקלן די איסור פון אויבן, אזוי האלט דער מגן אברהם. ס'איז נוגע אסאך פאר drawers, אין אסאך drawers ליגט א איסור אויף א מוקצה פשוט אזוי, מכל מקום תיבה גופא, די טיש אליין let's say, די זאך אליין גופא לכולי עלמא הוי בסיס לדבר איסור און מוקצה חשוב יותר, בסיס לטלטול על כל פנים דעתו היה שיהיה שם מונח שיהיה מונח שם המוקצה בתיבה אזוי האלט די חיי אדם. ס'איז אביסל א אינטערעסאנטע סברה, און ס'איז דא וואס דינגען זיך אויף די סברה, ווייל ער האלט אז סוף פסוק, ער האלט let's say א מענטש האט א טיש, און אין די ס'איז דא א drawer, האלט ער די גאנצע טיש הייסט א בסיס, ווייל סוף פסוק ליגן ביידע זאכן אויף די טיש, און די איסור איז מער חשוב. Okay, ס'איז דא וואס דינגען זיך אויף דעם. לפי זה, מה שנהגו בשבת להסיר המפה. So, דארף זיך אביסל צוריק גיין צו די פארצייטישע מעשות. ווי איז עס געווען אמאל? אמאל געווען, אזוי אזוי איז די אגרות משה מסביר די פאל דא. אז מענטשן האבן געהאט חלות אויפן טיש, מ'האט געדארפט זיין באדעקט מיט מיט א מפה פון אונטן און א טישטוך פון אויבן. מ'האט געהאט איין טישטוך אויפן טיש, שפעטער האסטו געהאט נאך א טישטוך on top. א טישטוך אזוי ווי א טישטוך, און די טישטוך איז געווען לאנג צו גענג whatever ס'איז, ס'איז געווען גענוג לאנג אז די אויבערשטע טישטוך, אדער you wanna call it חלה דעקל, right, וואס אונז וואלטן גערופן געווען גענוג לאנג אז די לעכט איז געווען אויף די דעקל. און די reason פארוואס מ'האט עס געלייגט דארט אויף דעם, פשוט ווייל ס'איז נישט געווען ווי נישט צו לייגן. ס'איז געווען, was in the way, האט מען עס געלייגט אויף דעם. שוין. לפי זה, מה שנהגו בשבת להסיר המפה העליונה, די אויבערשטע מאפע מעל השולחן, אחר שמסיר היהודי המנורה מעליה. א פאל ווי די גוי נעמט אראפ די מנורה פון די טיש. א פאל ווי ער מעג. Let's say, לאמיר זאגן ס'ברענט שוין נישט, און דו קענסט עס אוועקרוקן א פאל ווי דו מעגסט. Any וועג וואס מיר טרעפן אז מען מעג, אז די איד מעג, מעג מען זאגן פאר די גוי עס צו טון, אפילו ער האט עס טון בדרך היתר. לאמיר זאגן ער קען עס טון מיט זיין גוף, אדער איך קען עס טון מיט כלאחר יד, אדער ס'איז אויך א בסיס פאר דבר היתר, let's say ער האט געטון אזא זאך. א וועג ווי ס'איז מותר, מעג מען זאגן פאר די גוי. אויב ער, זיי פלעגן עס טון אין א וועג ווי נאך ס'האט זיך אויסגעלאשן, they used to tell די גוי to take off די מנורה. איז יעצט, הא? יא, ביסט גערעכט. So that's וואס איך זאג, ס'דארף זיין אויסגעארבעט אין א וועג ווי מ'מעג. ס'הייסט ווען למשל ער האט עס אויסגעארבעט, let's say ס'ליגט אויף א טאץ, לאמיר זאגן א פשוט'ע וועג צו פארשטיין, ס'ליגט אויף א טאץ, נאך ס'לעשט זיך אויס, און אויף די טאץ האט ער געלייגט א ספר אדער expensive זאך, א חשוב'ע זאך, so דעמאלטס איז וועט זיין בסיס פאר ביידע און אזוי האבן זיי עס אראפגענומען. ס'הייסט דו מעגסט אראפנעמען לכתחילה, איז מעגסטו זאגן די גוי אפילו ער וועט עס נישט אראפנעמען בדרך היתר. ס'הייסט אפילו לאמיר זאגן ער גייט כאפט אן די מנורה און שלעפט עס אראפ, עס איז זיין מותר. א זאך וואס דו מעגסט טון בדרך היתר, מעגסטו זאגן פאר א גוי אפילו ער האט עס טון בדרך איסור. So, בקיצור המעשה, זיי האבן עס געטון, זיי האבן אראפגע, די גוים האבן עס אראפגענומען, כיוון שעושין כדין עושין. So זיי, די, די, נאך די גוי האט אראפגענומען די לייכטער, פלעגן זיי רוקן די טישטוך, אראפנעמען די טישטוך. לפי שאין צריך שתהא המנורה דווקא על המפה. איך דארף נישט די מנורה זאל זיין אויף די מפה, אלא על השולחן, איך וויל זאל זיין אויפן טיש. ואין מעמידה על המפה אלא מפני שאי אפשר לו לפנות מקום למנורה בגוף השולחן עצמו. איך האב נישט קיין פלאץ ווי צו לייגן די מנורה אויפן טיש, ווייל ס'איז דא א טישטוך אויפן גאנצן טיש. וועגן דעם לייג איך עס אויפן טישטוך, אויב מפני שאינו חושש לפנות לו מקום לפיכך לא נעשה המפה בסיס למנורה, וועגן דעם ווערט נישט די טישטוך א בסיס פאר די מנורה שעליה שדאס איז בטלטול. ובמפה התחתונה די אונטערשטע, אין צריך לכל זה, דהלא בזמנינו דרך להניח עליה הלחם, ובין השמשות ונעשה בסיס לזה דהוא חשוב יותר. די אונטערשטע דארפסט נישט צוקומען צו די היתר אז כ'האב עס נישט געוואלט לייגן אויף דעם, נאר פשוט כ'האב נישט געהאט וואו צו לייגן. נאר דארט איז דא א פשוטע תירוץ דא אויף דעם, די ברויט אויך איז דא לחם. וואס איז מיט א היינטיגע טישטוך? א מענטש האט א טישטוך. עס קען זיין היינט איז עס לייגט מען עס דווקא, א מענטש וויל יא זאל די טישטוך זיין א גאנצע טיש, און דערמיט דו ווילסט דיין דו ווילסט די מנורה זאל זיין אויף דעם, אבער אפילו אויב יא, אז א מענטש וועט לייגן, א מענטש וועט לייגן ברויט אדער א ספר, אזוי ווי ער דערמאנט, דעמאלטס אסאך טוען אזוי כדי מען זאל קענען רוקן די טישטוך, אדער מען קען רוקן די גאנצע טיש שפעטער, א מענטש וויל אוועקרוקן זיין טיש. שוין. ויש מחמירים בכל זה, במקום הצורך נראה דיש להקל. דכמה אחרונים סוברים כוותיה דמגן אברהם, ס'דא אסאך וואס נעמען אן אזוי ווי דער מגן אברהם, עס זעט אויס מגן משנה ברורה אז ער נעמט אפילו מער די סברה, אבער ער זאגט נאר אז מ'זאל עס נאר למקום צורך, דו האסט א צורך, טו נוץ די היתר, אבער אן א צורך נוץ נישט די היתר אזוי גרינגערהייט. קינה של תרנגולים, א מענטש האט א א א chicken וואס די chicken זיצט אויף א איי, ויש שם ביצה שיש בו אפרוח, שעושה ביצה סירה וטלטול, אף שלא ידע מבעוד יום שיש שם, אפילו האסט נישט געוואוסט, מכל מקום כיוון שהיא דרך בכך, הוי כמניח ולא הוי כשוכח. וויבאלד האסט געוואוסט אז דאס גייט געשען, אז נארמאל געבן זיי ארויס, די chickens געבן ארויס א איי יעדן טאג, right? Most times? יא. אבער מ'רעדט דאך אז אפילו לאמיר זאגן ערב שבת די איי איז נישט געווען דארט, טענה'ט ער אז ער פארשטייט אז ס'גייט קומען. כל מקום כיוון שדרך בכך, הוי כמניח ולא הוי כשוכח. ונעשה הקינא בשר לאביי וכן בכל מקום כיוצא בזה דהדבר שדרכו להיות המקצה עליו, בוודאי כמניח, אויב די דרך איז אזוי צו זיין ס'ליגט מקצה דארט, הייסט דאס אזוי מניח. וואס הייסט בכניסת השבת? בכניסת השבת שטייט דא אז אויב דיין דעת איז אז ס'זאל זיין דארט בכניסת השבת, היינו כל זמן בין השמשות, דארף זיין גאנץ בין השמשות, און אזוי דרוקט אויס אויך דער שולחן ערוך הרב, ס'דארף זיין גאנץ בין השמשות, נישט חלק. אויב ס'איז דארט גאנץ בין השמשות, דיין דעת איז געווען זאל בלייבן דארט גאנץ בין השמשות, דעמאלטס ווערט עס א דין פון א מניח. און דער דין איז געווען איז אז אסור להציל לנאי דעמאלטס מעגסטו נישט אראפבייגן, ונעשה החביות והכר בסיס, היינו כן במקום מושב תרגם לקנוי לבסיסא, די בסיס מיינט קנוי, א האלטער, הייסט בסיס, למקצה שעליהם והם גופא מקצה. דא איז לאמיר אריינקוקן א second אין די ביאור הלכה, ס'איז א אינטערעסאנטע ביאור הלכה. ביאור הלכה שטייט אזוי, אם הניחם, זאגט ער דא, ס'איז דא אסאך ראשונים, לכן עס קומט כאן הרבה אחרונים, אפילו יש בתוך החבית יין, האסט אין די פאס האסטו וויין, איז לא אמרינן דנעשה החבית בסיס לאיסור להיתר. וכתב הטעם, מפני דפי החבית למעלה לא נעשה בסיס כי אם לאבן שמונח עליו. ער זאגט אזוי, אז די פאס, ביסט גערעכט ס'איז דא וויין inside, אבער אויבן ליגט א שטיין. יא, למשל א שאף, ס'איז דען א שאף, א מענטש האט א שאף אינעווייניג ליגט היתר, אבער אויבן האט ער געלייגט א fax machine, so ס'איז בסיס פאר די איסור, okay fax machine איז אפשר נישט די ערגסטע, אפשר הייסט עס כלי שמלאכתו לאיסור, but let's say אפילו א שטיין ליגט פון אויבן, און די דין טענה'ן זיי אסאך אז ס'וועט הייסן א בסיס, ווייל ס'איז דא ס'איז דא אפאר וועגן וויאזוי מסביר צו זיין, אז דא זענען מסביר אז דאס אז דער אויבערשטער חלק איז בסיס נאר פאר דבר איסור. ס'איז very אינטערעסאנטע חומרא, ס'איז אביסל א חומרא'דיגע זאך, און ס'ווענדט זיך וויאזוי מ'לערנט אפ די סברות, אבער דו קענסט דא נפקא מינות למעשה, אבער די פשוט'ע סברה איז ווייל דאך דא א חלק פון אויבן וואס איז נאר פאר דעם. ס'דא וואס זאגן אז אנדערש אז די אויבערשטע, און מ'רעדט אז מ'דארף די שטיין ממילא וועט זיין אנדערש אז ס'וועט ארויסקומען א קולא, אפילו ווי איך דארף נישט די שטיין ווייל ס'איז פונקט אנגעקומען דארט וועט האבן א אנדערע דין. So you're saying that what? That is פאר די שיינע שטיין. אהא. Okay. Okay, could be. Okay, לאמיר שנעל נאך א יש אומרים and that's it. יש אומרים, דאפילו הניחו שם על דעת שישאו שם בכניסת השבת, כדי ש כדי שיטלם בשבת מותר להטות לנער בשבת, ולא אסר ליבם להניח על דעת שישאו שם כל השבת. די שיטה האלט אזוי, די שיטה האלט אז דאס זיין דארט אויף שבת מיינט, מיין דעת איז געווען דארט זיי זיין דארט גאנץ שבת, ביז די נעקסטע בין השמשות, בין השמשות פון מוצאי שבת. אויב כ'האב געטראכט צו זיין דארט ווען ס'קומט אריין שבת it's not enough, און די משנה ברורה גייט פסק'ענען אז די שיטה אז מ'קען מיקל זיין די, ס'הייסט דאס איז א קולא'דיגע שיטה, און מ'קען מיקל זיין אויף דעם במקום הפסידה. זאגט די משנה ברורה, יש אומרים אפילו, סבירא דנעשה בסיס כלל, דכיון דחשיב לסלק מעליו המוקצה אחר כך, במקום פסידה יש לסמוך על דעה זו, ודעת אפילו דעה זו מסתבר דווקא חשש בהדיא לסלק אחר כך המוקצה בשבת. די דעה וואס האלט אז אינמיטן שבת, האסט געטראכט אראפצונעמען אינמיטן שבת, הייסט דאס שוין נישט מוקצה, דארף זיין דווקא האסט געטראכט בפירוש, איך גיי עס אראפנעמען and even have a plan how to take it off. איך ווייס טלטול מן הצד, מיט א גוי, מיט whatever ס'איז. או דבר שד על ידי ניר על ידי על איין יהודי, או דבר שדרכו לסלק בכך המוקצה אחר כך, אבל אם חשב אז בסתמא שיהיה מונח עליו המוקצה בשבת כולי עלמא נעשה בשר דלא אף דלא חשב בהדיא שיהיה מונח עליו כל השבת. כניסת השבת, ידען אפילו אם חשב שיהיה מונח עליו כל היום, על איזה זמן קודם שקיעה זכר ואחר כך לסלקם, ער געטראכט צו זיין דארט ביז אפאר מינוט פאר די שקיעה, איז גם כן לא מקנה בשר לידי, ואם נאך אחר כך לסלק המוקצה קודם, איז מותר לנער, דקים דאינו על כל היום השבת, ולא חל עליו בסיס כלל. אבל אם חשב לסלק בין השמשות אף כמי שחשב לכל היום דבין השמשות ספק לילה. okay, so וואס מ'האט געלערנט, מ'האט געלערנט דא אזוי, אז עס דארף זיין בסיס, די גאנצע דין פון בסיס דארט ווערט נאר ווען מ'האט דין א מניח, ער טראכט זיך זיין דארט. יא, איז לכתחילה נעמט מען אן אז אפילו נאר בכניסת השבת הייסט שוין א געטראכט אז מניח, אבער אויב במקום הפסד, דאס הייסט כ'האב מורא איך ווייס וואס עפעס וועט געשען, קען קען זיך פארלאזן אויף די היתר אז אויב כ'האב נישט געטראכט זיין דארט א גאנץ שבת, און די דין איז א שכח, איינער האט פארגעסן, קען ער עס אפשאקלען, קען ער, און אויב ער קען עס נישט אפשאקלען קען ער עס אויפהייבן און אוועקטראגן. so צוריק מיט אונזער זאך, א מענטש האט געלייגט פארגעסן געלט אויף זיין שטענדער, האט זיך ווענדן יעדע פאל, האסט געלייגט דארט אדער פשוט געלייגט? plain געלייגט און ס'איז געווארן אז עס איז פארגעסן דארט, עס הייסט אפילו נישט קיין בסיס בכלל, ער קען עס גיין אפשאקלען, און אויב ער קען עס נישט אפשאקלען ווייל כ'ווייס וואס, for some reason, קען ער עס אויפהייבן און אוועקטראגן אין א צווייטן פלאץ. שכוח שכוח.